Kardom Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponikta Jangmi poni hydroxyar ni arnikang sampor phai plia por malom EPHL sia song atumpen jai ka thara hemalong pherangki atuma phan hangsi pherangki mai kepadupon KARBI ANGLONG arlo inglonga khaya tuma phan amithang customary law mate aron ateng pen kangsai ponjiadim KARBI ANGLONG autonomous council asai hem arlo court kimponlu labangso court lake sumrong hang EMK do una hutsi kimponlu lapen just hai huisitami biponlu Labangso Court ke paduponji lake District Administration of Justice Rules 1954 along ketokpon Gazette pu council atum sitami selami lapen Gazette along appointed day pu publish dangji ansi court pedupon nangpu ako dota dolo rupsing tiso pu aphansi judge appoint lu sita aphi neli da KARBI ANGLONG autonomous council pen damjoi aphi ke la rupsing tiso aphanta deputy secretary pek logamat non puanda ajatsta avede vacancy bikok lopusi jaika tharpen ningjepon Haladake ahemdo jachang hoitado sitami sangmanaram hinkrap lapen horabong pa oicholake ning oi meme pusi jai ka tharpen pherang kyangnu ningjepon lasi council kacharia tuma phan sitami lahai huya bang kelang chari jia phan choning ripon pedo district court adonangi lapen ke do chot kali la ka bisara thai an ke ahem ta safalir nangi horabong warui lapen ke sangmanaram hup thip long liat duk kasaur la sona bang ke pache plang long le det nai usi nilitum non pini la bangso a birta ki pi atum amei nilitum ke hang la pen ke KARBI ANGLONG autonomous council aphan la chepe keng thunangji chepe chok thunangji usi ka choning ri la pen ke subordinate court ha subdivision no long kape doji la pen ke village court arong tin da kape doji po phansi da amat neli da pen dam ju ya phi ke alang lipan deputy secretary pinchong thu that judge akam me pa pe claim long le that amat non alang li retire da phi ke jo ko phan ta appoint thu the that non ta appo sabang e khali jo kok lo anke appoint to deseta ko pulo hala judge kabisar nang ya dia bang asoki ta do atebul ta do jat ta do rag rem lo jat ta sangmana ram hu khip lo la pen ka therak me mi nei bang ke hor abong ake joy warui hada court abang ke ahem abang ke kim det lo non ta nang litum dam lo te thek long po la pen judge kang ni ji ang deng ta selam det lo a table so ki jat ta do aman non ning ki oi me me la pen ka rak me me abang la po lo a judge ta appoint pe det lo a prang ke nili dak 1987 and kan ke do hot rup singh kiso phansi judge appoint lo district council a gazette ta do lo district council a gazette le along le publicita labangso 1954 Faruk Resir kebra pokebra pli aningkan kasilam aron ateng pen bisar korta bisar kidar claim melu anke itu malah judicial court long dam jok proti autonomous council pan kachoning rike labangso akat herak meme pavedet nangji ladak judge appoint nangji lapen ke hala council atu agejet selam ra agejet along appointed day pu publish dangji la pen ke ka publish arni pen kabisara kam ta cheng nang po an ke kabisara bang yong si horjun bare pulotan te ko puisi kabisar te gilang ma ba jun hor hala kabisara bang horjun jede ji meni kang saya bang horjun jede ji meni seta ko mat atum sia da ki jun nam chu baret lo abong warui la ke therak me mi alam la si non ni tu district administration of justice rules 1954 buli ase 1954 pabiso etia tu 70 years old ningkan proxy cap lo ke dam tang seta ilitum la so account claim clear la court selam lo section 4 along pen lage
Constitution of Village Council pupu seta labang ke hala General Administration a council kali lage ki ador kom he ki oisa cross nangor rede ki district court dak dunangi pulo council alo subordinate court dunangi pulo lapen village court dunangi pulo neli Himonto Sorma perke nili henopik putagali mepik putagali athema ahogalam ben pudet lote Hitesor Soikia Chief Minister aput Hitesor Soikia nili panang pulo la Himonto panwan de thana pulo amasi alangli la sohotha Cotton College along hunger strike claim bomo nili ke Guwahati DC lo amasi nili alangli long damasi alangli pan dagji non mat ke lapen ke alangli nili pan nangkang honware abang tuge lake kali pin le la bangke aku siha Hitesor Soikia lo report alangli lasi halabang sor ni pen congress ke join tu JCCP atumben pherang ke mai ke padupon labang swa maya long jasemet ke jongpon lake son thomalam thepen APHLC pen ke pangdak pon ASDC ke avelo ako ASDC ke NGO long chepa ogdon laplo lasi jingrum thek thelo ako jongsi NGO pen nangchon pulote jingrum ji pujai kathar kaningje puthak JCCP atumpen lamboy kipipon NGO avot ke nangneloma ako JCCP ke NGO takali jai kathar inut IAS retired amunit NGO kali kalang jini nedet maputa karju pedopon KARBI ANGLONG Autonomous Council along second grade sai phusai phimati chokomar ke claim atuma phan Assam Gov Pensi bainong kipi ponjia puthak lake KARBI ANGLONG Autonomous Council atum jagong kache hodailo lason ke kroidun nangne ako tangka ke dorde alam pulote GIA pen fan wanoi wanwe pusitame isi mesena lamdon chedon si papinangji puta JCCP pen ningjepon Apithu Assam lapen Meghalaya bong give and take policy non het jong alam don along long kre hini amen ke klangpen long trok ansi jong ponchot non long trok adim ke amen paklang ponpe lapen block 1 block 2 along pulotangte la swadima banke ha 1951-52 si resolve etlo lapu puang bong chedon sarsi lasi ladak ang bong ke ako give and take policy along jongpon nangne KARBI ANGLONG Autonomous Council atumta jini ne nangji pusi JCCP atumpen ningjepon anpar da pherang ke amayalong non het jong kele amayalong Assam CM Dr. Himonto Biswa Sharma pen kaningje pon KARBI alam theke Roman script pen ke it schedule along jongpon une kali pulotangte Bengali Assamese Hindi lapuson nangji puwa puthak jedon dun thek thepu ang thek alam thepen chepak langpon labang soamai long khorsing teron jakas mepu Robindro rongpi convener CCU lapen saising rongpi HTL atum chetong dun Party teman alliance dono jongsi BJP apan perenji pulodante BJP along cedang doni pulodante ako jongsi alliance doigo te pulote lakye kodina BJP apan kapera yang kape joy tuanjo lahilo nilitun pulie bange lake nilitung NGO ako alangi pulo kenan sorabi pulote mo vote ke ulo nangnelo ma NGO to vote ke nangnelo NGO cooperation to nalage niki aru NGO noy aru tekete ejon IAS retired officer hisebe NGO meaning ki NGO bulile kakudai hetu jona husi JCCP kunu dine NGO noy aru আজি to movement organization amar prothom aru pradhan uddeshyo to jitu autonomy already ami paisu Council of G2 autonomy convert kora hoise ei autonomy protection or karone he ei JCCP to gothon kora etu SDC ban kore kichu ani a job to la song provocation la song alam nang la si la bangkeda unity ki dona wala masena lekla ada che bhona patiu na sama ne to ada do apera se na biji se ala ni biji da la ba pi le NGO la se CCP ke NGO kali this is coordination of all movement organization la ke kadong kami movement
organization Jelang dari KARBI ANGLONG autonomous movement ke Pangkal Bonjia Wang. Lapan 2.3 na suka cesang Pangkal Bonjia Wang. Isi KARBI nationalist movement ke Pangkal Bonjia Wang si isi kacesong asong. This is movement organization. Handa darah ni, this is matter of KARBI autonomous council. As a chief minister, he should honor it. He should respect the sentiment of the history. Laso bagalang, respect that day. Lapen laso nasi isi abangke ala environment alam dibuka. Environment bulu na tu cerita. Environment mane non bagi KARBI ANGLONG council kedar le. KSC kedar boleh. Assam kedar orang cakap ultimately lagi Assam service orang ucap the service will be Assam government. Lagi service masih Assam masora. Lagi Assam kurido lah bagi. It will not remain no longer in employee of KARBI Autonomous Council. Lagi Assam government employee si mandate po. Lasi lah bagi suicidal. Lah bagi kopi malah claim dalam deh bukan beach pagi kau kenal. Non ada ke take kere tu mana aku ambil no. Non menangan dispurang ta talk of the discussion. Non department bagi angkong lo. 30 department lo, 50 department lo angkong lo. But you are selling your employee. Your employee you are deporting in the state service. Now state service lo harus patun bongo. Tapi asila bangke basic foundation of autonomous state to become autonomous state. As a council, atun nasoboda kopi stand lo. As a publicly declared, atun cekroin. Last meeting masih ini masih panggil lo deh. Give and take a meeting lo makai program deh. Apa yang lagi dah KARBI ANGLONG orang berjiwa sana ini, lapan KARBI ANGLONG Autonomous Council atun dah lapan ini. Last orang keri negotiation Allah masih lagi nak sini tu mat. Last council asal nama cepat clear ni solam. Anak atun kroy. Aja pudam dia bangke. Lada point ang taga dorde bulote nang trojiai kan mano. Non pini Meghalaya sort Amenali typically. Mizoram sort typically. Ini sort taksi Nagaland son kali. Arunachal son kali. Lantunta ala Kopila Central aso kene Consulate Fund of India pensi hadak pensi poisa nagale la SGI grant or cops employees one salary ki la sinon tasam government GI alo takli tu dam dundai GI alo kroke bade ne pamekano asi drama ha kai CM KARBI Autonomous Council pan chuni rilo nang lila department na bangke rakhen dari lakenan li suicidal non puto openly itu me pesa si ban itu kasosar itu evelang non ka door is open for negotiation on the negotiation ki chinkiya fan itu nota tuar da dola asi lain lo asi ya katara apu takta itu na selection pilo asi alang di tamela sobang non fi song ki repeat pe dara bang sikeme kadoga we jinum pe ja asai bang selang ta ani mata pon ani asi Dolamara Northern Range Office angkang kanghua thengpi kenep dunlong. Jangmi poni phai trok arni lakhai kora trok Dwarbagori MSC constituency angkang pi Dolamara Police Station ke parlo Dolamara Northern Range Office angkang kanghua thengpi kenep ponlong. Patrolling ke dam bom ahut Dolamara Police sai khila pen Dolamara Northern Range Forest sai khiatum chelang petsi joint patrolling dam bom ahut kirika kuruk pen kanghua thengpi kene ponlong lason si Dolamara Northern Range angkang thengpi kanghua tum ajo phirlo kachimit me pin pen ajok penang an KARBI ANGLONG a forest mate angnam pi ajo kilir sengapot non ke ing thai dang lason si thek ponlong lapen nona por thengpi thengprang nampi namdur kivir je angring thetan binong Lapen apot forest sai khiatum pen sitami thengpi kanghu ke khang bonji aphan penang an bor iponlu lapen aphong kanghu a thengpi sitami nebdunlu bon sita kanghua tum kilet munak ajok nonputa thengpi kanghu ingtonte pherangke thengnu deputy ranger bimol terang pen nangke thanduna tengke joint patrolling ke damrab lake Dolamara outpost OC HL Oscar Ahmed lapen forest sai khiatum jalien si kanghua thengpi nepon longlu Lapen lahaya thengpi arona tengpen forest department atumpen chipari dengpon si sispon detlo pusi pherangkyang no ningjepon Kaziranga pen risaning ti KARBI ANGLONG news
Han boka sar theteron LP school asai hemalong International Health Day Free Health Check-up kemasai kedeng pon. Jangmi poni phai troxi arni lakhain koda trok dwarbagori MSC constituency angangpi Deitor police station ke parlo han boka sar theteron LP school asai hemalong International Health Day Free Health Check-up UP kemasai kedeng pon. Labangso International Health Day Free Health Check-up asai kedeng pon laki National Service Scheme NSS Unit Deitor Government Model College atumpen chepatir piponsi Deitor Mini Primary Health Center atumsi cherap chetodun Deitor Government Model College pen kachirap dun laki Brojan Sharma Bari Thelekthe Deepak Bhuiya Himonto Sharma Lapen Dr. Chongloi Kompadol Prokanto Bora Nurse atum chetongdun Lapen bang thongkep raner kep at check-up pon long loputa Dr. Atumpet than pon Lapen lapu Model College than bang pen kaningje pon ke nileitum Government Model College pen la an sose rong rup ke paklar pen chenglok penang an asai along cherap chetodun alang pusi ningje pon Doctor pen kaningje pon ke International Health Day Free Health Check-up arni apotsi nileitum la sonasai kedeng pon along cherap chetodun lo lapen ke high pressure sugar la high hui check-up pon loputa than pon Government Model College sa tumapanta chorolo lapuson asay kedeng pon theka pot puta ningje pon lapen lapu rong arata tumpenta ninging sampik an loputa ningje pon rindi Han bokapen Robinson Killing KARBI ANGLONG News